Croeso cynnes I Brew yn y bar, ac o'r diwedd, dwi wedi torri'n rydd o'r ffiniau lleol y dwyrain a wedi teithio lan i'r gogledd I ymweld â Glwb Rygbi Nant Conwy. 1.11 sydd eisiau yn y Cymru yn erbyn Georgia prynawn yma I gorffen frig yr adran cyn mynd mewn i'r chwarteri wythnos nesaf. Felly, dyr y weld fe mae'r pobl y gogledd wedi bod yn cefnogi'r bois a beth maen nhw'n meddwl amdano'r pencampwriaeth lan I nawr. Wel, fi wedi bod yma am 5 munud yn unig, mae Glesni wedi tynnu fi tu ôl y bar I gweithio yn barod. Glesni, fel ti'n gweld y gêm yma yn mynd heddi? Sicr, da ni'n mynd I ennill. Da ni'n mynd I roi 50 pwynt tan yno'n glir. A pa mor bell chi'n credu gallwn ni mynd yn y pencampwriaeth? Da ni'n mynd i'r ffeinal. Disgwyl ma'n at y gêm heddi, fel ti'n gweld yn mynd? 20 munud calad I gochwyn, ond dwi yn gobeithio wedyn na nhw agor I allan a gwn I rygbi reit da. Newyddion jyst mewn bod Anscwm wedi tynnu allan. Pa mor allweddol mae fe i'r garfan Cymru? Wel, yndi, mae o'n gnoc enfawr dwi'n meddwl i'r tîm ar ôl cael ffasiwn gêm wrth dwytha, so mae'n bechod mawr iddo fo. Mantes yn dod I Gymru, Thomas Francis yn cael y cais. Mas mae'n dod Costello, pas hyfryd I Liam Williams. Williams yn mynd I hunan ac yn croesi, ond mae'r diolch I bas hyfryd Sam Costello. A mynd y mas I Clesaradze, I Shani Cadze, y capten wrth fôn y pas, a ni'n chlalu, ma' nhw wedi chlalu cais. Ceire, meddyliau hanner cynta. Lot o mistakes. Mae lot gorfod o knock-ons, bych chi, sy'n ei ddweud. Mi ddeith, Cymru, gobeithio. Be sydd eisiau Cymru wneud yn yr ail hanner e? Jyst sgorio bach mwy o bwyntiau, dwi'n siŵr. Maen nhw'n trio chwarae, ni'n gweld na, dwi'n gweithio gael digon o bwyntiau ar yr gyntaf yma, dwi'n meddwl. Unrhyw chwaraewyr wedi sefyll allan I chi? Mae Liam Williams wedi gwneud go dda efo'r cais. Lle cynta e, ti'n mynd I rannu peth o'r un ydw fi? Na? Ydy Cymru gallu ennill y cwpan y byd, ti'n credu? Na. Na, pam na? No chance. No chance, pam ni de? Mae yna ormod o tîmau da. Pwy sydd ar y ca sydd wedi wario yn dda, ti'n credu? Pawb. Pawb fe? So ti wedi bod yn watch yna I ti? Ti wedi bod yn gwneud goose-step, ti wedi bod yn gwylio ti? Falle dangos o fi nawr yn y lle cynta, fel ti'n neud e, a wedyn falle na I trial copio ti. Barod, pwy sy'n mynd gynta? Ti'n mynd gynta? Gwna. Lyfli, na ti de. Dyr I weld e, beth da ti? Come on ta. Oh, nice. Gaf fi go, right? Okay, ti'n barod? Look hwnna? Nice, okay de. Brilliant. North yn syth mas I Liam Williams. Lewis fi Zamet yn o'n dilyn. Zamet mewn i'r dwy'r hugen. Yn casglu, ac yn sgori. Ac I fod chwarter cyfles I siarad. Dwylo syml am yr chweched cais wedi dod. Ceir so y buddigoliaeth I Cymru yn y diwedd. Hapus yr canlyniad? Ond o'n i'n disgwyl sgôr bach gwell, ond dwi jyst yn falch bod nhw wedi cael ceisio na'n diwedd a di sgorio. Hapus gyda'r canlyniad? O'n iawn, oedd yn byd flash, nag oedd bach yn bryderus yn y canol na, rhyw bwl bach, ond na ni, nath ffitrwydd Cymru a safon dod drwodd yn diwedd o. Right, Alun, chi wedi profi eich hunan mewn cystadleuaeth Wales Strongest Man, wrth gwrs, a fi wedi creu cystadleuaeth fy hunan o enw Brew Strength, sef arm wrestle. So, chi'n ffansio eich chances ar yma fi? Iawn. Ti'n mynd amdani? Come on, dyr I weld e. Come on, boys. Mae fe'n gryf yn barod. Wff, mae bach yn yma'n gryf. Dyw e'n anodd. Wel, dyna ni te. Ni trwyddo i'r chwarteri. Nid y perfformiad cyflawn, ond canlyniad holl bwysig. Mae Gats yn hapus, mae Glwb Rygbi Nant Conwy yn hapus. Felly, ymunwch â ni am benod nesaf Brew yn y barn, pryd byddai ni lawr gyda Clwb Rygbi Menywod, Hendi Gwyn. Hwyl am y tro.